Pirthe along an apinso ke-ong sangvai asopo detlo ma ha? Ne dotik ke sangvai asopo aphan ke dolongle chinilo. Ihut isi nangpo aphan ingcham nangpaman hoi ta kaprek kalilo sangvailo. Sangvai asopo aphan le kedolote nang ke nesopi kalilo chinilo. Nanglo cheklo ma? Nang tinte are trinoi nangpo nangpei alam ke arjutha. Kopi angthinsi kete aretlo nang ha? Nangpo nangpei alam ke arjutha ho. Po nangtum jong hele kham ke sitame jirsong pen netum ke cheka kunelo. Lam nangthak hailang ma nang? Nangpo lang ne ke ho. Nang tinte are trinoi nangpo nangpei alam ke arjutha. Nangphan jadi damde tene do si thekthe, nang raje theklongle te apor si damde. Laso ajoine si nangphan kaike chengve karong ke-oi alam. Laso ajoine si nangphan kaike chengve karong ke-oi alam. Lapu kalilo nangpo ke ne ta nangchedondundelo lasi nelong nangkatdunjui noi. Lapusi kemepo jirsong. Nangning vepen hormu chesik bomnoi samili hem atum pachine pinpen. Om chesikpo. Pirthe pacheplang aling pacheplang nang samili sita etum ke bochevek nang. Riro jong hele kham ke sitame etum ke chekak nangnelo jirsong. Jong hele do khangkhe, ong kanghon nang joine, sung boile chik pangtang, charsi jile. Jong hele do khangkhe, ong kanghon nang joine, sung boile chik pangtang, charsi jile. Kedamtang ke kedamtanglo sarbura nangta, apinso ape apo atum nangchepadonpo putangdetle. Bang osomar atum ning chehang ahok pulote etum pe apo atum ta khang un-e sarbura. Ahoklo sarpi ne kamatha kangdei ajo ke sopi aduk do aretlo. Netum sangvai pen chetong longle alar ke esopi atum chetonglo melo. Lasi osa aphan phone call ra chingkinoi sarpi nang. Penap amat lamthe isi aphan sarpi sarbura pen pavang nang. Lapen esopi ta hem vanglote thannoi sarpi aning parong nang. Jirsong etum alam hem atum kroi-etlo. Ning arongpik anlo jirsong neke. Ahoklo pu e samili? Hoho ning arong ong. Chehok ong jirsong neke. Pini pen ke ning karong pen le donang jirsong. Ning kachehang jongsi ahok pulote jokta kham ke un-e puke ahok jirsong. Neni nelok he atum aphan ta thannoi jirsong. Aning aklong pensi nangchedondunlo ma samili? Umti aning aklong pensi nangchedondunlo. Pini anke kemang ason plengchiklo jirsong. Kardom ade neli kechon Karbi rat do-an aphan sitame. Koson laso lamarjan ke. Nangtum comments nangpidun hedi, mane sangvai lamarjan vanchu tha pu si neli selamlo. Lapen te laso angthun sitame dolang, neli selam thupo. Laso lamarjan abang koson nangtum comment section nangpachinidun iknon. Nangtum comments nangpidun lote hedi, mane neli sitame keklem ta masapso ning samchetpo. Nangtum jongsi jumi sensen comments nangpidun lote. Lapen te komat jongsi follow lang pulotangte follow detnon. Lapen te jongsi nangtum YouTube along langbom pulotangte subscribe detnon. YouTube sitame dokok mati di. Di pu hin hin lo. Lasi pini aso video abang ke la-ansi ingtonkoklo. Lasi kaprek a video along chetong thunang.